Kolam renang ni nak disurvey dah. Mai, Pak, nak, nak. Hah? Mai, nak. Nanti yo, hana lain lah. Menanggung biaya STM. Ko untuk alternatif sementara alun bangunan-bangunan. Biar kan rancak main lah, kan? Mungkin kena kantong sok, eh. Biar kan, Pak. Dari sini kan. Rancak kantongnya ni. Tapi kita kan nak cak ini cocok, mau cocok iko tadi dia. Cak canggih kan? Dah jawab. Kalau lah seperti awak sukses-sukses, entah apa lo kayak. Tak bayu kan? Ya. Tapajero tahan, mungkin 2 meter nyangga. Ini nyo kalau tegak, kin bapapahan itu ya. Lah, tegak lah dia, Bang. Gitu. Foto, bafoto, nah, Bang, ini gaya terbaiknya, bersewa kamera-kamera handalnya kan, gitu kan. Jadi dia. Ha. Buah tu nak. Buah tu nak, buah tu nak. Hah? Buah tu kolam renang nak. Ya, itu kolam renang. Tahap pertama tadi kolam renang nak. Kurang rancak apa ini desain pertama tu nak. Oh, dulu lah, ya. Desain pertama, modeko, modeko, mungkin ada kedua balik, betul, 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 betul lagi. Iya, tu terang tu memang aia aja kan. Berguyur-guyur aja. Oh, iya lah, ndak kan, cak saja. Ya, villa aja yang pertama. Cak villa tadi lain. Nanti sendiri deh. Di situ tadi mantap pemandangan nak, wah, nak. Iya. Oke, serasa di Korea lah, sudah naik nak. Ya, tadi saya tu. Pengen masuk lah tadi dia. Rimbo tadi, hutan ni, Rin. Yo, rimbo belantara, hutan belantara. Hutan pas. Rumah dia mana? Pas rumah, rumah dia. Bukit-bukit ni, rumah ni. Kan? Itu, pokok kan masih terjamahan manusia. Ini kan ada manusia. Tu ada bukit apa manusia tu nah. Jadi nak kenal tu nah. Gundul. Gundul tanya tinggal ni nak, nak. Ada jalan. Awak dia tak apa-apa nyo. Situ adalah, di mana? Bukik lah. Bukik je tapi lah. Baknyo batu yo, bukik-bukik. Seperti itu, nah, nah, nah. Kenapa bukik aja ni? Teh ni. Itu nang anu ka mana? Untalang. Yo. Ndak nak. Bukan lang tanah. Dia tanah. Wah, tanah rapik mah duduk tanah. Lain tu lah, mungkin duko di anu ka masuak mah. Bisa dari Koto Ilalang. Simpang arah? Ayo, arah-arah situ tu, katanya arah Selayo kan banyak situ simpang ke lereng. Iya, saya banyak gang tadi. Ya, banyak ke kanan lah. Ah, lama lah. Siap, berangkat lagi. Kita Bukittinggi. Siap, Bukittinggi, go. Iya, apa lagi? Malam nyampe ya. Ah, situ kita. Ah, percuma malam situ. Masih kita. Lah, dak enak pulo, mana tidur? Tidur di tempat situ, tempat om kita tu. Lai, udah. Apa? Pas tu mampir nak malam-malam ni. Ah, masa kita nak dekat ini ke Banturoyo lagi. Tidur di mobil, bawa baju idak, sulu idak, udah. Biar ada situ. Udah, tak ganti baju siko lah. Siko lah, apa lagi? Eh. Pagi, Bi. Go. Go, siap. Abdurrahman, ni kita lagi ke Bukittinggi, sayang. Kan tadi buat tadi ni, ndak ragu kalau jadi di baju belum mandi. Bisa bawa satu baju anak aja. Sayang, nak, tapi sayang, nak. Pegang, ambil, pegang, ambil situ ya. Bukittinggi banyak jual baju. Eh, lah banyak jual baju situ, memang. Penting. Yang penting mak ganteng tu banyak. Sepening-peningnya. Jangan situ, situ, situ. Jaminan kita, gitu. Bi takut. Ndak. Jaminan utama. Ah, duduk sini dulu. Makan dulu. Makan dulu, duduk dulu. Kamu duduk sini dulu ya. Nah lah. Foto, foto dulu.